Fosumange ira fa'uwusa ma'afefu lö zara-zara. Nifosumange si tenga bö'ö moroi atau ba mbatö gagu ina tibe andre, si hadaoga ngasi. Nifosumange Bapak Kades Ambuka beserta jajarannya. Nifosumange ira tomema si no tohare ba nahia andre. Nifosumange Bapak Kades moroi ba Domeu. Nifosumange satua hubanua sa andre, khöda ba Gabuka, fefu, satua ndraono, awö ndra alawe, u'owai ita mafefu, ya'ahowu! Tertib acara pesta pernikahan Yameria Halawa M.Pd. dan Yanuari Gulö pada hari ini, Rabu, 6 April 2022. Dusun 2, Kabupaten Nias Barat. Acara pelaksanaan pesta. Satu, kata pengantar oleh Ama Melani Halai, so moroi fangowai ira matua ba ira alawe. Si öfa, fame'e afo ba zalafa moroi ba zowatö ira matua, dipandu oleh Bapak Amasona Halawa. Berikutnya, fanema'ö afo ba zalafa moroi ba dome ira matua dadania. Si lima, fame'e afo ba zalafa moroi ba zowatö ira alawe, nipandu Ibu Ina Agnes Halawa. Berikutnya, fanema'ö afo ba zalafa moroi ba dome ira alawe, dan si önö, huhuo famokai moroi ba zi so ba huhuo, da'ö yang disampaikan talifusöda Ama Albert Halawa. Si fitu, si sambua fehede moroi ba nuhu, da'ö nisampaikan zi bayama Ama Masa Gulö. Si walu, si sambua fehede moroi ba kata-kata sambutan. Si föföna, kata-kata sambutan moroi ba zalawa dome. Berikutnya, kata sambutan mewakili si tenga bö'ö, da'ö moroi ba si tenga bö'ö, moroi ba Hilinake, Bapak Ama Floren Zebua. Berikutnya, kata sambutan mewakili jemaat GNKP Efrata Ambuka, da'ö disampaikan oleh Bapak Guru Jemaat, Ama Alfa Halawa. Berikutnya, kata sambutan mewakili undangan, da'ö disampaikan Bapak Kepala Sekolah SD Lewembanua. Berikutnya, kata sambutan mewakili fobanuasa, da'ö disampaikan Catuama Ama Lici Halawa. Si fulu, arahan dan bimbingan sekaligus penyerahan akta pernikahan yang disampaikan oleh Bapak PJ Kades Ambuka. 11, penyerahan kado atau cenderamata. 13, istirahat atau jeda. 14, fangona böwö. 15, folohe tou ono nihalö. 16, foserakö ono nihalö, ditambah kor, dania da'a disampaikan oleh Bapak Ama Abid Halawa. 17, fanema'ö moroi ba dome, dan 18, fangandrö fangasiwai oleh Bapak Ama Sandi Halawa. Hulö si manö khöda ba lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre, acara da'a tola monönö ba tola tehalösi molo'ö fa'amogunania. Aetu ita ba acara pertama, kata pengantar dari pembawa acara ta'anggap sedang berjalan, dan si dua, fanunö fangandrö sekaligus renungan singkat oleh Ibu Vikar Distrik. Kepada Ibu kami persilakan. Fatua lö tabörögö lala halöŵö andre khöda, na tafodane-dane ia, ba tatou'ö ita ba danga Lowalangi. Manunö ita, no owulo sa ndra'aga lala li, haleluya, khö Yehowa. No owulo sa ndra'aga Lowalangi So'aya. Ba wanunö, ba wangandrö, ba walöŵa ba da'a. 13. Imane ba da'e, "Ba mifo'ahonoa wa'omuso dödögu andrö, ena'ö ha sara dödömi, ena'ö faoma mi'omasi'ö nawömi, ena'ö ha sambua dödö ba ha sambua gera'era." Itohugö ba sura Zinunö faza 133, imane, "Hiza wa'asökhi ba ha lö omasi'ö na ha sara dödö moroi yomo zi fatalifusö. Si mane wanika somuhua, ba högö sowöi mitou ba mugawi. Ba gawi garaoni andrö sowöi mitou irege gahe baronia. Si mane namu banua andrö ba hili heremono, sangele mitou, ba da'ö sa'ae ia famöi howuhowu Yehowa, fangorifi si rugi si lö aetu." Ama ina ni'omasi'ö ba Keriso, ba daroma li andre si no labaso mege, omuso dödö Waulo. Na la'okhögö ba ha sara dödö, ba omasi, ha sambua dödö, ba banua Niha Keriso ba ginötö andrö. Andrö wa i'o'ou ira Waulo andre, ena'ö so khöra ba ha sara dödö. Ama ina, na so wa ha sara dödö, ha sambua dödö, ha sambua gera'era bakha ba wongambatö, ba so tölu mbua wa ha sara dödö. Ada tiga hasil, ada tiga buah yang membuahi wa ha sara dödö, yang membuahi kerukunan. Ya'ia da'ö ne zi no tabaso ba zura Zinunö andre, ba 133. Si maföna ba da'e ira ama ira ina, na no so wa ha sara dödö ba wongambatö samösa-mösa niha, si maföna ba da'e hadia nitemania, ya'ia da'ö ne lasuno ia niha. Keluarga andre tola motöi omuhua ia misa, ba tola göi lasuno keluarga na so wa ha sara dödö. Irege da'ö taroma li Lowalangi, mangandrö ita. Saohagölö-gölö Ya'o Lowalangima, no tola göi mafondrondrongo taroma limö, si tobali no mangorifi ba noso, töra-töra ba zi so göi wongambatö. Ena'ö göi tola si tegou ndra'aga ba wa ha sara dödö ba wongambatö, ena'ö göi tola so khöma göi wa ha sara dödö, ba keluarga, ba banuasa. Ba hiza Ya'o Lowalangima, ma'andrö khöu ya'o manö fabölö ndra'aga fefu, ena'ö tola so khöma wa ha sara dödö andre. Irege fefu andrö si tobali gohitö dödöma, tola tefozu, tola tefalua si fao ni'omasi-masi ndra'ugö. Töra-töra göi So'aya, ira talifusöma. Zedöna göi wamesindo fangambatö andre. Ba ma'andrö khöu ya'ugö fahowu'ö fangambatöra andre So'aya, ena'ö göi tola so khöra fa'alowalangi, so khöra wa'omasi, töra-töra so khöra wa ha sara dödö. Irege göi So'aya wangambatö andre, tola göi so khöra keharmonisan, so khöra wa'ohahau dödö. Fanunö ba fangandrö, sekaligus renungan ni'olo'esi Ibu Pendeta atau Ibu Vikar. Ba iada'a na aefuta ba acara si tölu, ya'ia da'ö fangowai tome, dipandu oleh Bapak Ama Pasra Bu'ulölö. Ösatua ma tebe'e ginötö. Fatua lö upandru khöda wangowai andre, ba u'owai wai ita sakali. Ya'ahowu! Ah, ena'ö semangat woloda. Jadi mabe'e wa'aboto ba dödö, na sindruhunia ba zi lalö khöma, lö ahono dödöma na lö fefu wangowai. Jadi berhubung meneri no te'asiwai si fefu wangowai. Jadi lamane satu dua dua, dan si muda jara'ö di dusun andre, artinya tetutui. Fangowai andre, si föföna ira matua, ba kedua dania ira alawe. Jadi si föföna andre, ira matua, ba andrö fosumange dania, ba nitötöima, ba lahalö nahiara föna ba da'e. Baris ira matua. Iya, ba di so Bapak Ma'abe. Da watötöi, sara, Bapak Makesia, dua, Bapak Malince, tölu, Bapak Ama Alfa, öfa, Bapak Ama Sandi, lima, Bapak Ama Messi, ba si önö, Bapak Ama Imel, fitu, Bapak Ama Abe. Khöra satoma, tetehegö ginötö, ba tetehegö fangowai. No so ami sangowalu. No so ami toe. Sangowalu sato sibai lö noso ami. Fa'uwusa lö noso ami. Fa'andragö lö noso ami. Banua lase ya kutu lö noso ita. Ono bana lö noso ita. Dome ma'e noso ami. Sangowalu noso ami. Fa'uwusa si tenga bö'ö noso ami. Ibu Fika noso. Banua lö fefu noso ita. Lö fefu. Noso ami sangowalu. Noso ami fa'uwusa. Noso ami undangan. Noso ami enoni Zo'aya. Noso ami faizondroma. Ya'o. Ya'ami sangowalu. Ya'ami uwu. Ya'ami para undangan. Ya'ami banuada. Sangowalu le noso ami. Ira talifusögu fefu le noso ami. Fa'uwusa fefu le noso ami. Para undangan le noso ami. Noso ita fefu banuada. Fangowai nipandu oleh Bapak Mapasra Bulölö. Ba ya dana iguta ba acara si öfa, fame'e afo ba zalafa moroi ba zowatö, dipandu oleh Bapak Masona moroi ba Ndramatua. Khö Bapa tebe'e ginötö. Ba datau sambua. Ama Kesia, Ama Alberta, be'e afo ba Balago. Ama Abi, Ama Fata, be'e afo ba Balago. Ama Lice, Ama Iwan, tabe'e afo ba Balago. Ama Messi, Ama Cici, tabe'e afo ba Balago. Ira sibai ama, tabe'e afo ba Balago. Ira undangan ma, tabe'e afo ba Balago. Ibu Fika, Bapak Pendeta, tabe'e afo ba Balago. Ha, lima guhugö sia sara törö. Lawa jawö ya götome, ba dawö masara götome nafoma andre ya ga sowatö. Lawa mibologö dödömi, ba lö ahori ma'ila töi nonomi ba wa'abalu, ba wa'asato banua, ba ma'andrö wa'ebolo dödömi. Ba watema tema nafo ba Balago. Ba fagöfala desa tema nafo ba Balago. Ba facama tema nafo ba Balago. Fefu zatua dome sato sibai mitema nafo ba Balago. Ha, lima-lima guhugö, beru samoruju. Lau, fatua lö tema'ö nafo andre, si tobali sumange afo hau-hau dödö. Moguna ma'andrö wa'ebolo dödö. Ena'ö na langsung manganga nafo andre, ba oroma sibai ndra'aga wa'erege dödö ba nisuhiri. Ba wanörö idanö, dua mege nidanö nitöröma, Moro'ö ba Sondrowö. Andrö börö da'ö, ma'andrö wa'ebolo dödö ba tatu oföna ua ma'angona'ö khöra satuama ba nahia andre. Ba fatua lö ma'angona'ö ma'andrö zui wa'ebolo dödö. De'abo fa'atua-tuama, furi zatua si sagötö, furi zatua si sadohu, atö iraono ndra'aga andre gofu. Da'ö dania ma'andrö wa'ebolo dödö. Ma'andrö wa'ebolo dödö. Ba dania lö fadozi matötöi döi ba dadaoma, döi ba abalugu, döi ba satua. Me amena marugi nahia andre, na mara'ugö manö. Ba watema le, moroi khö nafoma ba Balago. Ba famalikö ba fefu toko ada ba gabunga dele, moroi khö Ita, moroi khömi, nafo Ama Bago! Fefu wamati Zo'aya si ma'öne! Moroi khömi nafo Ama Bago! Mabagi bisa ita balik, cuy. Ama Eti ba Ama Dewi le, tatema nafo moroi ba Gowatö. Salawata le moroi ba Labelu, fefu tohalö ba Pamareta. Tatema nafo moroi ba Gowatö. Fefu tohalö ba agama le. Si otarai danga Labelu, tatema nafo moroi ba danga Gowatö. Hoi, ba Gugela, sanema afo, hau-hau dödö. Fame'e afo ba zalafa moroi ba Zowatö oleh ira alawe, dipandu oleh Ibu Ina Agnes Halawa. Ke Ibu, tewe ginötö. Ega ina Tibe, ega ina Evi, ina Alfa, ba ina Lince ba tabe nafoda, nafo andre ba Domina. Ba mafaehagö khömi, ba nibologö dödömi, tahina ndra'aga andre no KBKB lima ba hili andre. Ba efa da'ö me afo ma'ö dania andre ira ina e, ba no oköli-köli. Tahina khöma ba gambukha andre, sangendru-ngendru manö ba gawito. Andrö dania oköli-köli, dania omuso dödömi ba nafomi, ema khömi. Andrö fa'ebolo-bolo dödömi ami tomema, si no ma'ondrasi ya'aga ba zi ma'ökhö andre. Ba lö dania ahori ma'ila göi nonomi ba wa'asatua, tenga nonomi ba wa'asalama. Satua banua moroi ba Labelu e, mitema nafo Ama Bago. sekali. Ya, bagus. Si önö, ya'ia da'ö huhuo famokai moroi ba zi so ba huhuo, da'a nisampaikö dalifusö ma Ama Albert Halawa. Mo dania aefa fahuhuo andre, ba te'ohe dania ni'owalu föna. Bersiap-siap. Fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, ba si oföna ua mafasao zumange ira sibayama moroi ba Zulubaho nifosumangema, ira sibayama moroi ba Dorea nifosumangema, ba simanö göi ira sibaya moroi ba Elibana nifosumangema. Nifosumangema göi ira tobema sato sibai khö si no morugi nahia andre. Nifosumangema ira Bapak Kepala Sekolah ba SDN 0756 Leombanua dan Bapak Ibu Guru si no so ba nahia andre nifosumange. Ira gama göi da'a moroi ba Hilinakhe, Ama Ina Flore, si no so ba nahia andre. Nifosumangema göi ira Bapak Pengurus, Direktur, Pengawas, dan staf BUMDes Satua Abukha si no so göi ba nahia andre. Nifosumangema Bapak Kapus, ma Kepala Puskesmas Rawat Inap Abukha si no so göi ba nahia andre. Ira pembantu si no so göi, he moroi ba Lahusa ba simanö göi moroi ba Gomo. Nifosumangema göi ba ni'omasi'öma Bapak Kepala Desa Abukha beserta jajarannya. Nifosumangema ni'omasi'öma ira satuama bakha ba mbanua andre, he tokoh agama, tokoh pendidikan, baik tokoh masyarakat, si no so bakha ba Gabukha andre, nifosumangema. Nifosumangema göi ira alawe, ma ira inama sato sibai khö, si no so göi ba nahia, Yahowu Baya. Nifosumangema ira ono alawema sato sibai khö, si lö sa'ae mazara-zara döimi mafefu, nifosumange ba ni'omasi'ö. Fa'omasi Lowalangi si no Itehe khöda, i'otarai menewi no te'asiwaisi lala halöŵö, he ya ba wolohe bawi walöŵa, ba simanö ofeta wa'anika era'era böwö. Fefu zinangea zi no tafatunö-tunö. He mena khöra sokhö ya'aga fefu, ba simanö göi khöra satuama bakha ba mbanua andre, ba simanö göi khöra tobema, ba menewi sa'ae no taselesaikö. Hadia döi ia zinangea niŵa'ö-ŵa'ö, ba hadia ia zi tobali lala halöŵö sinangea tafalua. Andrö börö ba zi ma'ökhö andre, ba me idötö sa'ae wamalua falöŵa khöra talifusöma andre, he talifusöma Ni'owalu, ba simanö göi talifusöma Marafule. Ma'andrö Sokhö ya'aga undangana ba töra-töra ndra enoni Lowalangi, ena'ö tasaksikö bersama dania lala halöŵö andre, ba ta'owuawua'ö dödöda. Ena'ö tola tefalua lala halöŵö andre faudu ba zomasi Lowalangi. Mamane göi khöda fefu, me lamane mege famokai moroi khö si so ba huhuo, ba ena'ö göi tarongo bersama, ba ma'ulang zui wehedema andre no mafatuna menewi. Tamane, lala mböwö si no mu'andrö khöra tomeda, ba no laselesaikö ofeta awai ia dania ba zi ma'ökhö andre. Andrö khöra satuama, khöra sokhö ya'aga. Hadia döi ena'ö dania zinangea niŵa'ö, ba böi sa'ae ifuli khöra tomeda, ya'aga dania, ma atas nama keluarga ya'odo Ama Albert dan keluarga fefu, khöma dania mifahede, na so ia zinangea moŵa'ö, ba na so wo'amböta, ba ma'andrö ba wa'ebolo dödömi fefu. Hulö zi manö zinangea mafayagö, ba ma'akhiri woma andre ba wa'ita fefu. Ya'ahowu! Ba iada'ana, kor moroi ba zowatö dan bersiap-siap pengantin perempuan untuk la'ohe ba pelaminan. Ufabu'u fönau higu sambalö tebai uwu. Faoma sisi no ubekhö, tenga sinörö li soroi dödögu. Na itaria alua wönu, tödögu tebai fa'udu. He fahöna zi lö faudu, tohöna ubologö dödögu. Ya'ugö akhigu, no so'ö ba duduma hörögu. Lö sa'ae ululu dödögu, he na so zamaelulu. Fatua so nosogu khöu wa'omasigu, ha ya'ugö khigu. sebua, si fafali ifö, tölu, öfa. Ibe bagi. Cara, fatua lö fa'ema zi sambua nifanema'ö, ba lö zara-zara ba ngawai ya'ita. He ita si no so ba nahia andre, he na si zowatö, he tome, he para undangan, mendrua manö ndra'aga ya'aga na si zokhö. Mubai manö ita fefu, Ya'ahowu! Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö, ba ebua dödönia ba fa'omasinia si no ifatua khöda. Hadia wa'omasi Lowalangi si no tatandra ba zi lö ara sibai? Heŵa'ae mege no ilau töi sabölöbölö. Ba itehegö khöda Lowalangi tola ifolaŵa ita, ba ibe'e owulo ita ba ragare andre, ba no owua-wua dödöda ua, ba hao dödöda. Itu adalah ta'ila ba da'ö anugerah Lowalangi khöda ba zi lö ara sibai. Tapi da'e ni'andröda saohagölö khö Lowalangi halöŵö nifalua ma'ökhö. Ia gubernur Lowalangi me imane, "Na ebua nono matua tefangowalu, ba na ebua göi nono alawe ba tebe'e nihalö." No ore sa Lowalangi. Si oföna ma'andrö saohagölö wa da'ö khö Ina Tibe. Lö öröi sawuyu nono. Ato nilagu niha toröi manö nono ni'alawe ba da'ö irege abula dödö gafuriata dania, mate zatua, ba toröi ia ono alawe ba da'ö ba fa'abu dödö nigamögamönia. Fa'omasi Zo'aya ua, datölu numönö ba da'e. Ba no uŵa'ö dödö Lowalangi, omuso dödögu, no uŵa'ö me owine mangawuli ndra'o, ba no umane abönö folaŵalögu, na hadia ia numönö Nina Tibe. Na ufaedogö ira zi otarai Lawelu, zi otarai Gowu, eso ama. Tatapla. Na so zi ba Gowu ba da'ö na öna, he fa'ebua boto. Ba möna-möna zi otarai Lawelu andre sa'ae, fafatado, ai, lö u'ila wa'i. Na bagia manö wa'i ba sileta ba tola manö tataji ma'ö-ma'ö. Tataji ma'ö-ma'ö, na ha manö si fazane ita ba da'ö. Andrö manö tödögu abönö solambana. Me ya'odo andre, niha si lö ine tödö. Fa'omasi Zo'aya manö wa ire ndra'o ba gulidanö Lowalangi. Mate namagu, ba mate dalifusögu, hatö ya'o. Baero da'ö omuso zi dödögu. Börö lamane banguana labe nihalö niha latema böu. Owua-wua dödöma, ma'andrö sibai saohagölö. Fefu ngawalö niŵa'ö mege, zangombakha wa no ihoröi tema fefu. No ma'akui. Ba no ma'era-era göi. Lö masofu khöu wa wa'ebua gohogo 7 juta andrö goho soguna khöu. Tapi masofu khöma. Andrö iŵa'ö gamaedola zatua. Fabö'ö wa'atega lö bola. Kedania mena tek sega bö'ö ba. Ia dana ma'andrö khömi. Na miŵa'ö na mifiza kefe mai so kefe ma tokon suri putih na roa. Na moguna khömi mane. Tapi ma'osisi'ö wa'atega lö bola. Niha si lö bucu ndra'aga ya'aga hili andre, na lö ma'osisi'ö zatega lö bola ui khöma. Ba li da'ö, ba we'e are senga bö'ö. Böi mibulu nai ndra'aga ba da'ö. Andrö so döi zamasao ba khöma ba da'ö. Ba he ba Lawelu so döi zamasao. No irai möi ndra'o ba ngawalö, so zamasao. Hadia nifotöi famasao adalah fangosisi'ö bola. Fangosa-ngosarani me bohuna adalah oroisa si lö tebulö ba wa'aurida. Hana wa tola khamö zi wa'aurida. Hana wa tola izömbu ndra oho-oho Lowalangi. Da'ö nibe'emi ba börö dödömi dania da'ö. Ba wekoli'ö ba gulidanö. Tenga tobali ndra'ugö soroi yomo. Ba no to'ua ndra'ugö ita soroi yomo. Oya tantangan si falukha ita. Tenga da'ö dania niŵa'ö nono matua me fahuku me iŵa'ö, "Na omasi'ö khögu, omasi'ö khögu." Ba lö fuala lö u'andrö khöu, ya me imane khö Lowalangi. No iŵa'ö Lowalangi khö Aberahamo, "He Aberahamo, he ta ndra'ugö ba nomo namau, he ta ndra'ugö ba zalisitu ya'ugö, he ta ndra'ugö ba zalifusöu, ae ba danö ni'oroma'ögu khöu." Me da'ö danö ni'oroma'ö Lowalangi khöu dania, ba danö Lawelua. Mudah-mudahan, andrö khö Lowalangi, lö ibe'e lö ta'andrö khö Lowalangi. Hezo danö nifahowu'ö Lowalangi, ba hezo danö si sökhi ni'okhökhö. Ba hadia, sinangea utema ba da'ö, tapi Lowalangi zangila, hadia dania ia. No iheta ia Aberahamo moroi ba danö somasi ia. Fapara-para ira Loti. Ba hadia linia imane wanguma'ö, Moroi fa'uju-uju ita. Ba moroi ma kali-kaliru wa zawuyu khöda. Ba na ba gabölö lau ndra'ugö Loti, ndra'ugö ba dakera. Ba me arörö ba dödö Loti, da'ö nifadöni-döninia Rasul Ziniara. Ayo, arö si tugas. Da'ö wa bisa wahini. Apa boleh buat? Mereka bisa. Ba terapa ni wa dua ita fefu. Ya'o. Saohagölö ginötö si tola be'e khöma oleh pembawa acara. Fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, nifosumangema babatöma ba keluarga andre, nifosumangema ketua adat ba zi sambua banua Gambukha andre, nifosumangema fefu zohalöŵö ba agama ira ibu pendeta, nifosumangema kepala desa Gambukha, nifosumangema para undangan keseluruhan, nifosumangema ama ina sowulo ba zi ma'ökhö andre, nifosumangema kepala desa Lawelu, nifosumangema fefu. Ba hiza fa'abölö Lowalangi ba fa'ahakhö dödönia khöda kedua belah pihak no tefalua. Ma'ökhö omuso dödöma ya'aga sangowai. Mato me saosa. No mi'owai ndra'aga. Ya'ami tome, ya'ami sangowai. Börö da'ö, ya'aga tome si otarai Lawelu. Ma'andrö wa'ebolo dödö, erege dödö, dua rozi ma'ötö nidanö, ba hiza fa'ahakhö dödö Lowalangi no selamat ndra'aga marugi nahia andre. Falukha mbawa ita ndra talifusöda. Ba hiza pelaksanaan dari awal, irugi iada'a, omuso sibai dödö. Irege, andrö dania faduhu dödöma, wa tola dania sebolo tödö fefu da si tenga bö'öma, ba batöma, ba banua andre. Ba hiza, da no mege muŵa'ö ba acara, ba si föföna kor, ba he sökhi ahelö'ö ba ta'ohe manö sumange da si tenga bö'ö. Ba si manö kebudayaan, ba asala no mufagigi manö ya'i ba taböhöli dania. Hulö si manö da'ö zinangea mafa'ema.